Bulannya malam makan di situ ayamnya bau. Gimana? Ganggu. Malam lah. Malam. Itu ya, Yang ini yang berat nih. Oh, ini berat lagi nih. Tapi sesuai jalan hasil ya. Hasilnya sesuai itu. Hasilnya sesuai dengan medan yang dilalui. Jauh jangan lupa. Bersihnya, wah. Kami orang enam nas saya tau. PLP orang 6 termasuk Mas Tisa. Kita masih ada lagi mana spotnya situ nih. Pokoknya bila kita panjang waktunya nih jam berapa Mas? Tenang aja kita. Anak kita ini masuk. Jadi mbah pina sejam-jam pina kadada anu mau melihat sakitnya ya gitu. Nah, itu nah. Dan lo kan kita nanti jadi kaca orang lihat nah. Ya mau kamu Ternyata itu. Wah, itu di mana tadi Jerman? Teman-teman deh. Tuan deh. Teman datang deh. Sama pada bingungan di rumah. Ada waktu suruh juga. Pirang gua punya. Nah.
Wah. Mantul, bro. Ini kata di jalan makannya yang di banyu. Nah, sini nah. Double sudah pasang lah. Pasang. Double kan ada. Tuanya nyala. Double-nya ada nyala. Ini nyala. Nah, tuh nih double tonnya. Nah. Masih jalan. Tunggu dulu. Nah ya, stop dulu. Nyala lah. Stop dia lah. Semangatnya. Ada. Boleh nggak soalnya? Ini nih. Ini untuk pakai sepatu bot. Ini kemana kemarin nak? Sana jalan tak bagus. Ada jalan jembatan lah. Kan ya. Enggak, Putar ada jembatan sana, lah. putar sana kan dia lagi. Skip to my loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, loo, skip to my loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling. Off to Texas 2x2. Off to Texas 2x2.